Hello, Aishang Vlog in nan kut kan tlaih hna. Tuni ahcun video pakhat ngaiṭi ṭhan ding in kan sawm. Aa rem lo ngaimi le thil zong aa sianh bal lomi ṭafar hna pahnih an ra um. Voikhat cu a nu nih laksawng pakhat veve in a pek hna. A ṭapa cu mawṭaw a pek i a unu cu yawngsung thuhnak a pek. Cun a ṭapa te nih a u yawngsung kha ka zoh ta lai tiah a ti i tawng hlah keimah ta si tiah a u nih a ti. Cun a nau nih tawng ve hlah mawṭaw hi keimah ta si tiah a ti ve. A dih in cun a nu nih a pekmi hna thilri he cun lente an i celh veve. Cun a naupa te nih khan a mawṭaw kha a vun nam i a u lei ah a vun ril. Cun a u ke kha a vun ṭaih. Cun a u nih khan a zoh i mah mawṭaw te kha a duh tuk. Ka vun lak lai a ti ah khan a nau nih keimah ta si tawng hlah tiah a ti i rapu ka zoh ta ko lai cuh tiah a u nih a ti. Mah lio ah khan a nu nih a hmuh hna i ka fale te ra u, zeitindah pakhat le pakhat thilri nan i sianh lai timi kan cawnpiak hna lai tiah a auh hna. Cun a nu nih a fale cu Pathian nih vanram a ser lio ah hin a sermi thil vialte hi amah ca lawngah a ser tiah nan ruat ma tiah a fale kha a hal hna. A si lo, kanmah ca zongah a kan serpiak chih tiah a fale nih a nu cu an leh. A si, Pathian nih a ngeihmi thil paoh hi kan caah a sian dih. Cucaah cun zeitindah kan um ding si tiah nan ruah tiah a fale kha a hal hna. Cu hnu in cun zeipaoh an tuah ah an i bawm, an thil ngeihmi zong kha an i sianh. An tuahmi thilri cung zongah khan tlamtlinnak an hmu. A hlan i an tuahmi thil nakin khan a ṭha deuh in thil an tuah khawh chinchin. A unu nih ka ṭa kan tuahmi aa dawh tuk a ti i an kut an i beng. Cun a u nih kan i zuam lai, na ngamh ma tiah a ti i a ṭapa te nih khua a ruat i ka u nangmah mawng hmasa tiah a ti i mawṭaw kha a pek. Ready, set, go! Atu kan zohmi video te nih a kan cawnpiak duhmi cu Pathian nih a sermi thil vialte hi a fale kan caah sian lo um lo, a sian dih. Cucaah cun pakhat le pakhat kan ngeihmi i sianh hna u sih. Cun u le nau kan i rem lo tik, thil kan i sianh lo ti bantuk zong khan nu le pa nih fale chimh cawnpiak zia thiam khawh rak kan zuam u timi kha chimchih ka duh. Nan zapi cung kaa lawm tuk. Bye. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan nei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan.